Hei hei, tervetuloa järjestelmissä elusama elujäskonnan puoleen vestlussaattessa. Suvaa suvepäiv, luotettavasti ka teillä on suvaa suvepäiv. Tänään räägime Madisega Eesti rohelise liikumise suvekoolist, sellest, mis on toidu hind ja sellest, mis toimub õiglase ülemineku rindel. Mis on põlevkivi hind? Jah, mis on põlevkivi hind? Jah. Siin on nii soe päev, et meil lasub palmid kasvavad siin rohelise liikumise kontoris, nii et me täna vahetasime tuba, et näidata oma korterit ka samal ajal, kui me jaurame siin midagi. Väga mitmeid ruume, hästi finansseeritud organisatsioon. Tohutu korporatsioon. Jah, igal juhul minnes teema juurde oma korporatsiooni kaaslastega lahedate inimestega, kes on toidus huvitatud, kogunesime Läänemaal algallikad talus mõned päevad tagasi rääkisime sellest, mis on toidu hind. Käisid erinevad esinejad algus, rääkisime sellest nagu riigitasandist, Euroopa tasandist, mis toimub toidu poliitikas, rääkisime sellest, kuidas toitu kasvatada, kuidas see meie söögilaua niivab, kuidas seda raisatakse toidu raiskimist. Ja siis jõudsime ka indiviidide tasemele, et kuidas me saaks toitu hoiustada, kuidas me saaks toitu koha peal kasvatada. Sellised teemad väga põnevad ettekanded olid, käisin kuulamas ja mis siis silma jäi, mis siis kõrva jäi, mis siis uut oli. Eestima looduse fondist, Marek Rotman rääkis Euroopa põllumajanduspoliitikast, kuidas uus põllumajanduspoliitika arengukava koostamine aastani 2030 on toimumas ja tahetakse teha paremini nagu kui eelmiste aastatel. Küsimus väga kõrvu, et see põllumajanduspoliitika on üldse üks Euroopa Liidu nii-öelda esimesi või ühispoliitikaid nagu selle algusaastatest, mille läbi siis üritati nagu toetusi jagada erinevatele riikidele, kes seal olid. Aja jooksul on selliseks hästi keeruliseks, bürokraatiliseks mehanismiks kujunenud, millest nagu keegi ei saagi täpselt aru, aga pannakse aga aina uusi tingimusi ja meetmeid ja siis on olukord, kus need vanad liigid, kes ammu juba Euroopa Liidus on olnud Holland ja Saksamaa ja nii-öelda palju lämene ja Euroopa liigid saavad nagu hullult palju toetust, aga Eesti, Läti, Leedu, nii-öelda vanad Nõukogude Liidu liigid saavad võrdlemisi vähe. Ja see on nagu... Kas ma mäletan õigesti, et see oli seotud sellega, et see aasta, millega jälle kõike võrreldakse, on mingi siukene, et nagu täna see Eesti jaoks väga ebasoodne, et võeti kuskilt mingi baasaasta ja siis sellest lähtuvalt kuidagi leitakse, et Eestis on kõik väga, väga hästi. Ma tean, et ma ise see aasta ei käinud kohal, aga ma käisin eelmisel aastal ja siis oli ka Aleks kohal ja rääkis. Väga võimalik, see minu on täpselt see mõte jõudnud, kas baas aastaga, aga see on sõltud sellega, et mingi bürokraatia on, millest keegi täpselt aru ei saa. Oleks kui väga nagu asjatundja, vist ka nagu lõpuni aru ei saa, aga mis on siis üritavad sellel aastal teha, on see, et nagu teha seda lihtsamaks ja kõik mitmekümne aasta jooksul tehtud reeglid nagu kompaktsemaks muuta ja nagu looduskeskkonna põhisemaks ka, et mis kõlame ei... Praegune see poliitika on hästi nagu bürokraatiline ja pindala põhiselt jagatakse toetus. Ühesõnaga, kui sul on palju maala, siis selle põhjal saad mingit pappi. Aga ei lähtuta nagu sellest, milline on nagu looduse reaalne olukord, kui palju seal kraave on, kui palju seal puid on, mis teeb siis kohalikule talumehele nii-öelda mõistusepärase majandamise ja samal ajal toetuse hankimised võtlemisi keeruliseks. Samal ajal aga suurtalunik, kellel on mitmed sadu hektareid, saab korraliku toetuse, projekti toetuse jaoks kirjutada ja saab selle raha. Et üritavad siis sellise nagu tingimusi sisse viia, et sujuvamaks teha. See oli, ma mäletan, kunagi oli see suurt puhtaks saade, kus räägiti elurikkusest. Ja seal oli Aveliina Helm, kes ütles ka, et me teame neid võtteid, kuidas nagu majandad elurikkamalt, et sa panedki mingisugused nagu roheribad, kuhugi oma põldude vahel sai teeni suuri põlde ja nii edasi. Ja siis seal oli põllumehed ka kohal saates, ütles ka, et mingid, jah, me teame nii kõik asju, aga nagu majanduslik olukord on täna selline, et me ei põhimõtteliselt tee seda, sest et toetatakse seda teist lähenemist, mis
mis see just välja tõi. Jaa, täpselt see, mis seal oli, et kui mingi kraavid on vahe ja seal on nagu teatud palju puid, siis ups, aga nagu toetust enam ei saa nii palju, kui võiks saada. Kuigi nagu looduslikus mõistes on see hästi loogiline, et toetame elulikust. Mm-hmm. See on hea, nagu, kui sa vaatad Euroopa Liidu eelarvet, mis iga 7 aasta tagant jälle paneks kokku, et nüüd järgmine 7 aastat me paneme raha sinna, siis ühine põllumajanduspoliitika on noh, tohutu nagu lahmakas sellest, ise on kõik muu pudipadi, aga see ühine põllumajanduspoliitika on üli suur osa sellest ja kui me eksi, siis see on see põhjus, miks täna on Eestis Hispaania kurk on oluliselt odavam kui luine kurk, sest lihtsalt veidrad toetusmehanismid teevad mm-hmm. selle nii, et on mõistlikum vedada see kuskid Hispaaniast kohale ja mingi pestitsiididega ära mumifitseerida ja siis sulle sisse sööta kui see, et sa lähed ja osad poest seda truubelt luine kurki. Ja mis kus just hästi huvitav on selle juures, et mis ta välja teie, kuigi need nagu toetused toimivad just kui mahetoodangule vastupidiselt tihti, et toetavad seda, mis ei ole mahetoodang, siis Eestis on viimaste aastatega mahetootlus kasvanud, millel tihti peale toetusi nagu ei saada, siis on mingi keeruline, see on mingi hästi palju sellist tingimusi, olenemata sellest nagu eestlased lähvad mahetootluse poole, et kas ta oli mingi 17%-lt 21% nagu Eesti põllumajanduse pinnalast. Mis minu arvates nagu hästi vahva, et ta, mis näitab seda, et nagu eestlasel on see mingi nagu, ma tea, mentaliteet kuskil otsas ikkagi põllumehel. Hoolimata Euroopa Liidu tegevusetusest ikka tehakse või hoolimata Euroopa Liidu vastutegevusest ikkagi minnakse sinna suunas. See on tore. Lähme edasi. Kas ta rääkis ka sellest toidu julgeolekust või et... kodumaisest tootmisest. Minu arvist eelmine aasta mul jäi kõlama tema ütlus see, et rääkis, et, noh, et peab vaatama, et selle, kuidas selle toidu turvalisusega on, et kas Eesti suudab ise toota siis toitu, kui on vaja. Ja lõpuks me jõudsime aruteluga sellele, et tegelikult nagu see turvalise julgeolek on hästi pisikene, sest kõik ikkagi sõltub, isegi koha peal kasvatada vasi sõltub tegelikult fossiilkütustest ja see sõltub maailmast. Jaa, jutus sellest oli, kui ma nüüd meelde tuletan, siis üks, mis väga probleem kohane see välja toob, et meie eksport sõltub partneritest, kes võibolla ei tahaks, keda me tahaks oma partneritena nii palju võtta, nagu näis Venemaa, kui mis on nagu meie eksportis suur osa, aga no, kui see turg ära kaob, siis Eesti just kui on väga majanduslikult ebastabiilses olukorras. Samas me väga ei arutlema, et me tegime, mis see nüüd lahendus sellele täpselt oleks. Aga trend oleks ikkagi kodumaiselt kasvatada, kodumaiselt tarbida, et see on just kui see, mis üldiselt julgeolekut võiks suurendada. Et kui juhtub, et Ukrainas tuleb põud, siis meil on oma kurk, mida süüa. Kui keegi seda ainult põllupealt ära korjaks, täna teine probleem. Kas seda ka räägid, ma ei puudutati seal, et nagu toidu tootmine töötab küll, aga see nagu ära noppimise saagikoristuse asi on praegu õhus. Väga ei räägitud. Natukene oma vahel kommenteerisime osalejatega, aga seal nagu meil kindlalt välja ei tulnud. Ärme sinna lähe. Aga mis kurkidega ja üldse toiduga seotud on pestitsiidid, millest rääkis Anne Luik, Eesti Maaülikooli professor, õppejõud, kes on mitmed aastad nagu pestitsiidide kasutust Eestis jälginud ja mõõtnud ja tõi siis välja uuringuid. Nende mõju kohta üldiselt võib öelda nii, et Eestis on keskmiselt vahet olemist, keskmiselt ühes taimes, mis vahest ostavad 7 erinevat pestitsiidi jääki. Enamik neid on sellise enam-vähem okei koguses, mõned on natukene üle. Aga noh, nagu neid on ja teine asi nagu pestitsiide veekogudest palju leitakse kaevudes, kus põhja, mis on nagu 50 meetrit sügavus, mis on võrdlemisi sügav Eesti kontekstis, isegi sealt leitakse pestitsiide jäti jääke, mida ei ole mitukümmend aastat kasutatud, näiteks nagu DTT. Ja sellega on nagu olukord võrdlemisi problemaatiline Eestis, kui nüüd kergelt öelda, miks see siis problemaatiline on see, et pestitsiidid, noh, üldiselt meil on taimekaitse vahendid keemilised, olgu ta pestitsiidid, fungitsiidid, herbitsiidid, mis nõelda aitavad taimel, noh, võtavad kahjurid ära. Need hävitavad ka seda, mis elu, mis mullas toimub. Mullus on teatavasti
mikroorganismid ja teised lõbusad tegelased, kes lõbusad tegelased. Selles mõttes, et siis on ju loogiline, et kui inimene sööb taime, siis ka need pestitsiidid hävitavad inimesi. Et ei sööks taimi. Ja et kui võib-olla taimed teevad seal mulle siis koostööd erinevate nagu organismidega ja ka seentega, aga kui me paneme mingi fungitsiidi sinna mulda, siis kõik see nii-öelda see koostöö osa, need kasulikud seened hävivad ka selle ära. Ja see oleme ka olukorras, kus nisu ei kasva ilma selleta, et me teda väetaks. Normaalne, nii-öelda selline kunagine nisukultuur, mida ilma väetiste pestitsiidide ja fungitsiidide kasvatati, kasvas väga edukalt ilma nagu lisaaineteta. Praegune nisu, mida toodatakse, lihtsalt ei kasva ilma nendeta, sest ta on nii-öelda ära töödeldud. Ja mis nagu probleem on just, et kui me neid pidevalt kasutame, siis mulle ta nii-öelda sealne elu suleb ära. Ja seda on nagu päris raske tagasi tuua. Ja kui mulle see elu suleb ära, siis olemegi olukorras, kus mulle on nii elu jõuetud, et me peame iga kord päätis lisama lihtsalt järjepanu panema aina juurde. Ja siis saame selle produkti just kui mineraalväetistega. Mis lihtsaks lahenduseks pakuti? Ärme kasuta taime kaitse vahendeid. Tõige välja uuringuid, kus on kolm aastat glyfosaati olnud kasutatud, siis mingil määral need ka mulla kultuurid taastusid. Sealne elu taastus. Lahendus on lihtsalt kasvatada lihtsalt mahedalt ja kasutada ka siis kergelt teistsuguseid võtteid. Ja seda mahedalt saaks teha. Kui nagu teadlikult toetusi suunata ja nagu seda osa edendada, see oleks nagu väga jätkusuutlik, et kui me räägime mulladest 30-40 aastat, kui need võiks veel kesta mõnes piirkonnas juba täna suuri probleeme, siis me võiks nagu Eesti mulda kasutada nii, et 100 aasta pärast on meil viljake muld, nagu teadmised selleks on olemas, sellist, me tea, paneme, suuname turu sinna poole. No, et see on, need on kõik need vaidlused, mis on inimestel oma koduaedades, oma vanematega umbes, et siis ikka paneme selle väetise maha või siis noori generatsioon ütleb, et kui ärge pange, et see ei ole nagu jätkusuutlik. Et kui nemad peavad vaatama seda 40 aastat ette oma nagu noore elu jooksul, et sa jõuad olukorda, kus su muld ei ole enam mingi valemiga viljakas, et siis täna oleks mõistlik hakata seda asja juba vältima, et siuke olukord tekiks. Ja seal on hästi nagu lihtsalt need lahendusi ka mõeta nagu omas kogemus, kui sa nagu oma kodus hästaks. Me ka elukaaslase ema viljapuudele panime sellist nagu mineraalväetist, mis ta poest ost, aga kuna me tulime nagu noorte keskkonnakaitsetena oma peenake kasvatama tema aiemal, siis ta nagu mõtles, et okei, see väets vist väga sinna põldule ei sobiks. Ja mis ta siis tegi, võtsime poest nagu kala mingi jäätmete põhjal tehtud väetist, mis on üks kui ekoloogiline. Ta küll väetab, aga ta ei ole nagu midagi keemilist või sünteetilist, mis loodusliku ringlusesse kõlba. Et kui me seda kala luupudi paneme sinna mulle, siis taim saab väetatud, aga samas ei teki nagu seda efekti, et nüüd mingi kultuurid see eras. Kui sa leiad oma sügavast puurkaevust kala luu, siis ei ole nii ränk kui pühvad saad. No, jah, ka sellega on üle väetada, et põhjaveega, mis peasi kalaluutükki nii sügaval ei lähe. Põhimõtteliselt leotis. Leotis, võib minna küll. Alustada rohu juurest ja siis samal ajal ka otsuse tegijatele jätkab meedet tuletada, et tegelikult see üle väetamine ja lahendus on probleem. Täpselt. Ja kui kohaliku põllumajandus puudub, siis muidugi on põllumajanduskultuuri võtteid, kuidas kasvatada ise toitu nii, et kasvatada seda nii-öelda looduslikus ringest, et peenadel, mis on nagu loodusega justkui kooskõlas, sellest võib-olla täpsemalt teine päev. Aga on meetodeid, millega saab toitu kasvatada nii, et me seda mulda ei rikku, vaid rikastame ja arendame kõigi nende looduslike jääkidega. Kas siit saab üle minna põhjuse peale, miks mina ei tulnud
Jaa, suvekooli. miks sind suvekoolis ei olnud, Madis? Mind ei olnud sellepärast, et vahetult enne suvekooli saadeti mul paar dokumenti, mille tagasi sidestamiseks oli aega 2 päeva, keset jaanipäeva. Siis ma pidin seda tegema ja siis kõik mu asjad nihkusid nii paigast ära, et ma ei jõudnud sinna suvekooli. Ja see, millega mina tegelesin, oli siis ikkagi Ida-Virumaa ja selle õiglane üleminek jätkuv teema. Kas sa oli siis ülemindus? Sai astutud üks samm selle suunas. See oligi viimaste nädalate arengud, siis on need, et on 2 olulist sündmust olnud, kus roheline liikumine on osalenud. Üks oli kohaliku tasandi suurem kohtumine, ametlik, mida Ida-Virumaa omavalitsuste liik kokku kutsus, et kõik osapooled räägiksid, mis nad arvavad, et mis on õiglane ja mis on üleminek. Ja siis oli riiklik kohtumine Tallinnas, kus räägiti nii samu asju. Ja mis saad välja tuli, võibolla oli see, mis mina kaasa võtsin endale koju ja kirjutasin isegi Põhjarannikus, mis on ajaleht, mis Ida-Virumaal on väga populaarne, kui ma alati olen tahtnud kirjutada ja nüüd ma lõpuks sain. Ja alati, see oli siuke, et kas see avaldatakse või ei avaldata, sest me teame, et kui on põlevkivi teemad, siis mõnikord need artiklid ei jõua kuhugi või näiteks kliimanoorte pressiteade õditajaste kohtuasja osas. Ma ei tea, kas nüüd on avaldatud või ei olegi avaldatud seal ajalehes. Ei ole varanud, aga seal jah, kui kõik teised avaldasid, siis millegi vast nagu sinna see ei jõunud, kui sai mitmele toimetajale veel saadetud. Igatahes minu artikkel läks filtrist läbi, ma olin väga õnnelik ja mida ma seal artiklis nagu välja tõin, oligi see, et tegelikult on hästi äge, et meil on nende kõikide osapooltega, kes seal Ida-Virumaal selle põlevkivisektoriga seotud on, meil on sarnane visioon, sarnane asi, mida me tahame lõppkokkuvõttes. Me tahame, et maakond ei jookseks inimesed tühjaks. No, igas mõttes väga halb, et põhimõtteliselt elu lakkab seal, kui seal ei ole neid maksumaksed, kes seal nagu põhilisi mingit infrastruktuuri üleval hoiavad. See teiseks me tahame, et oleks selgus põlevkivi energeetika osas, mis me siis teema sellega, et praegu on hästi hägune, et ettevõtjad on ka niimoodi, et me ei saa aru, mis toimub, palun öelge, mis toimub, mis iganes suunas nagu see peaks siis minema lõpuks see otsus. Ja kolmandaks on hästi ühine see, et inimesed, kes sektoris on pikalt töötanud, et nendel see üleminek oleks võimalikult mitte valus, et kui nad on harjunud elama selle elatustasemega, siis ei saa järsku nagu öelda, et nüüd olete kõik juksunud ja 4 korda väiksem palk, et see omakorda tooks kaasa mingi sotsiaalse katastroofi. Et need asjad on meil kõigil ühised ja nüüd aga küsimus on selles, okei, kuidas me sinna jõuame, et kohaliku ürituse ajal Ida-Virumaa omavalitsuste liidu esindaja näitas ka niisugust graafikut ja ütles, et meil saab olla üleminek või meil saab olla altminek. Aga meil on jätkuvalt nagu, ja ma olen hästi nõus, et nii on väga hea raamistus on, et kas me nagu teeme selle asja õigesti ära või me nagu kuidagi teeme käpardlikult ja siis hästi halvasti. Aga nüüd on see küsimus, et kuidas ära tunda, mis on üleminek ja mis on altminek. Ja see on see arutelu koht, kus ma loodan, et tekivad arutelud, et me julgeme sinna minna. Keskkonnaühendused kindlasti tahavad sinna minna, et rääkida, et okei, põhiküsimus on, et mis me põlevkiviga teeme edasi. Kas me väljume sellest sektorist, et me ei tee õli, mida eksportida välismaale ja siis nagu valetada, et me oleme rohelised kõik. Või me teeme seda edasi ja kuidagi nagu lepime sellega, et me oleme rahvusvaheliselt siukene tuntud pätikari. Et me peame nagu arutama seda. Ja kas nagu mingi alternatiivsed lahendusi kui õli või kütmine ka kuskil laual oli. Jah, see on ka küsimus, et tuuakse välja, et aga alternatiivi ju ei olegi või et kui oleks, siis ta oleks juba tekkinud. Aga minu väide on see, et alternatiividel on väga raske tekkida, kui mitte keegi neid sinna ei taha. Et kõik ütlevad, et milleks alternatiive vaja, meil on ju põlevkivi. Meil on 4 õlitehast, mis vaatavad. Jah, meil on 4 õlitehast, see toob pikaks ajaks rikkuse ja õnne lauale, et miks üldse alternatiive peaks vaatama. Ja isegi kui alternatiivid oleks, siis täna sul on väga raske nagu seda kasvatada, sest sul on inimesed, kes on tööl põlevkivisektoris, nad on väga head spetsialistid ja nad ei tule sealt nagu niisama ära. Et sul on unistus on see, et sul on see praegune õlitööstus näiteks ja sinna kõrvale tekib maagiliselt veel üks tööstus ja siis inimesed hoopsti hüppavad üle. Aga kuidas see asi saab tekkida, kui seal ei ole inimesi see, et see nagu peab tulema kuskilt, et inimesed peavad ära tulema, et teisest üle minna, aga see ongi natukene nagu siukene
sa pead tegema selle usu hüppe või see peab olema toetatud, et sa saad aru, et see ongi see järgmine loogiline samm. Täna on see olukord, kus olemasolev tööstus ütleb, et me oleme siin igavesti, aga samal ajal tervitame kõiki alternatiive. No ja alternatiivid on niimoodi, et me oleme jah väikselt olemas siin, aga meil oleks vaja nagu tuge ja inimesi. Et seal on natukene nagu selleks naljakad olukorrad hetkel, aga me siis katsume seda lahendades. Meie näeme ikkagi, et Eestis, Ida-Virumaal me ei tegelegi nagu kliimaprobleemiga, me tegeleme kliimapoliitika probleemiga või nagu, et see on see, mis mõjutab seda piirkonda. Selgelt mõjutab ja me oleme juba kindlad, et mõjutab, aga kuidas nüüd seda kindlust nagu edasi anda teistele, kes veel ei ole kindlad. Et ei toimuks seda altminekut, et me teeme õlitööstused, siis me ei saa takistada ja võibolla ikkagi nagu kõik tahavad ja siis teeme. Ja siis see läheb kinni, sest majanduslikult ei ole mõistlik. Ja. Et siis me saame selle asja, mida kõik kardavad, et üle öö muutub midagi. On ju. See on see, mida keskkonnaühendust ei taha, aga see on see, mis võib juhtuda, kui me teeme õlitehased. Ma saan aru, et nagu sellised läbimõtlemisküsimusi on ja samas inimesed peavad nagu ise ka koha peal küsimusi esitama, et mis see alternatiiv on või võiks olla. Kui raska küsimus on niimoodi, kui väga nad koha peal nagu huvitatud on siis mingist sellest nõelda või noh, mis nende jaoks võiks see mitte altminek olla? See, et oleks tööd ja oleks rakendust ja oleks, oleks hea elu, et see on see, mis keskkonnaühenduste visioon oli siis, et Ida-Virumaast võiks saada selline piirkond, kus on nagu tagatud selline elamisväärne elukeskkond ja kust inimesed ei ole sunnitud ära minema, et tahaks tagasi tulla, kes on läinud juba ära on ja tahaks isegi juurde tulla. Et oleks atraktiivne. Ja keegi mõtleb Tallinnast, et pagan, ma kolin Ida-Virumaale. Seal on nagu elukeskkond on palju rahulikum kui pealinnas. Kõik teenused on olemas. Kui ühendus pealinnaga oleks kiire ja mingi mugav on rongiga tund aega ainult. Noh, vabalt käin vahepeal kui vaja on, aga ma elan seal. Ma maksud viin sinna, ma pere kasvatan seal üles. Nagu see üks üli äge. Aga täna me oleme valimas suunda, kus me ütleme, et Ida-Virumaa on lihtsalt tööstuspiirkond, kus inimesed kannatavad ära ja kogu see nagu suur rikkus, mida öeldakse, et põlegi on Eesti rikkus, et kui põlegi on Eesti rikkus, miks Ida-Virumaal ikkagi nagu keskmine elatustase on palju madalam kui majal. Seal on nagu mingid loogilised ebakülad ja me peame nendest rääkima, et on tore, et see õiglase ülemineku protsess on käimas ja me oleme seal kaasas ja katsume siis nagu seda laiemalt ka selgitada, et mis seal nagu vahepeal toimub. Ja meie nagu point oli ka see, et see ei tohi olla ainult selline pealinnas toimub protsess kuski, et see peabki olema kaasav. Kõik osapooled võiks rääkida, mis nad tegelikult tahavad, mis tegelikult tahavad ja siis küsime, kuidas sinna saada. Et selles mõttes on, enne jaanipäeva olid olulised üritused toimusid ja peale jaanipäeva, aga nüüd on suvi ja suvel ilmselt läheb rahulikumalt. Väga huvitav, väga meeldiks mõte, et ta oleks atraktiivne koht ja inimest tahaks tulla. Kuidas riigi poolega on, mainisid alguses midagi ka sellest, et riigi või valitsuses midagi toimub? See oli ka siukene majandus- ja kommunikatsiooniministeeriumis oli see kohtumine. Et nad panid seal ka nagu seda protsessi paika, et kuidas me siin inimesi kaasame ja mis samud siin nüüd tulevad. Et see on siukene bürokraatikum pool. Aga noh, põhimõtteliselt seal on kirjas, et hakkame kaasama ja kuulame kohalike ja üks suur uuring tuleb, mida Praxis siis läbi viib vist, kui ma tean õigesti. Et või keegi, kus nad ka vaatavad, et mis siis nagu need mõjud oleks, kui tulnud siuke kas kiirem üleminek või aeglasem üleminek või üldse mitte üleminek. No need sõnad, et hakkame tegutsema ja kuulame kohalike, tundub nagu midagi, mis justkui võiks võit juba olla mulle, et ma ei tea, viimase 20 aasta jooksul ei ole seda nagu väga näinudki. Jah, ja loodame, et sinna kõrvale tuleb ka mingi rahvakogu, mis nagu veel rohkem kaasab inimesi ja siis me saame lõpuks teada tegelikult, mida Ida-Viruma arvab. Siia maani me teame lihtsalt, mida poliitikud arvavad, et Ida-Viruma arvab. Või et Ida-Viruma võiks arvata, et jätkata ühte moodi. See on selline asi, mis nüüd enne suurt suve nagu pandi veerema, aga nüüd suvel veereb ilmselt aeglaselt. Ja me kõik sellepärast meiega teeme täna lühema versiooni oma jutusaatest, et suvel ei toimu nii palju.
Suvi, suvi on eks ju see aeg Põhjamaal, kus saab kõike võib-olla ebatavalist tööd teha, rohkem sotsialiseeruda, rohkem põllul käia keskel Lõunamaal, kes see ringi saab suuresti üles käia. Lõuna-Eestis. Lõunamaal ja Lõuna-Eestis. Eesti juba selline kauge piirkond. Okei. Okay. Naljaks mõningaid mõtteid veel või lõpetama? Ja, teeme lõppu kultuurisoovitused ja siis lähme ära. Minu kultuurisoovitus ongi mitte lugeda see nädal midagi, vaid võib-olla ollagi väljas. Nautida päikest ja vihma, mida on ka vahepeal väga, väga vaja. Ei ole olemas halba ilma, on olemas ebasobilik riietus. See kõlab väga hästi. Ei ole konkreetset soovitust, aga lähme siis ühe soovitusega. See suvena ütlemine kõlab päris hästi. Nõustud sellega? Nõustun, jah. Nõustun sellega, et isegeks natukene peab puhkama ka ja suvi on hea aeg selleks. Aga samas ühte silma hoiab alati peal asjadel, mis arengutel, mis toimuvad. Ja seda ei luba, et nüüd. Ups, tuuma, me läksime puhkusele tuuma ja on see valmis vahepeal. Hästi, olge terve, olge kaitstud, nautige. Jah, ärge saage väikse pistet ja värki.